Mae'r prosiect Gweld i Goelio drwy ddefnydd yr VR headsets wirioneddol yn galluogi unrhyw berson sy'n dod i fewn i cyswllt efo plant a pobl ifanc, boed nhw'n staff ysgolion, heddlu, ymwelwyr iechyd, gweithwyr cymdeithasol, i helpu nhw camu mewn i sgidiau plentyn neu person ifanc sydd o bosib wedi profi trauma, sydd yn stryglo yn yr ysgol. Mae wirioneddol yn helpu nhw deall triggers, sut i ymatab, yr iaith maen nhw ddefnyddio. Da ni wneud gwaith grŵp efo rhai o bobl ifanc yn yr ysgol sydd ddim yn hyderus neu cael problemau allan yn y cymuned antisocial behaviours. So da ni'n gwneud gwaith grŵp i trio helpu nhw dallt yr effaith maen nhw'n gael yn y cymuned, gweithio ar gwydnwch a iechyd meddwl a lles. A yn y sesiynau da ni'n defnyddio VRs i mynd i mewn i byd nhw. Oeddwn ni ddim yn gallu dweud na wrth y pobl oedd yn neud i fi wneud pethau gas. So, oeddwn ni'n cael trafferth mawr efo hwnna. Ond ar ôl i fi cael y sessions, dwi wedi gallu dweud na chydig bach mwy. Dwi wedi gweld bod dwi'n eitha pwysig i'r chydig bach o'r byd. Mae'n lle neis. When school first brought these in, our group wasn't too sure about growth. And by the end of the day, our group felt much better about it. Our group took it in turns to wear the VR headsets when we did some group work. And it helped us talk, and it was really enjoyable. It made me feel happy, and it was fun. Being in the group made me feel happy, and it gave me confidence. Yeah, it was really good.